Ағбан городтың устағ-пастааның туразында физкультурниктер кӱні алнынҷа хазых чуртас апарчатхан улус кибірлі чыылысхан. Алексей Лёмин алғыстадығ чооғында физкультура ӱгретчілері, тренерлер паза пос хазиин тыыдып, кӱннің чӱгӱр чӧрчеткен кізілер городтың поғдархазы полчалар тіп таныхтаан. Анаң аймах спорт кӧрімнерінде чидігге читкен спортсменнерге алынҷа сыйыхтар читірілген. Россияның ниик атлетикаҷа спорт узы Денис Чертыков иң артых спортсмен номинацияда таныхтатхан. Ниик атлетиканаң уже 13 чыл заниматься полчам. Пу мероприятиеде каждый чыл мині хығырчалар, награждать полчалар, лучший спортсмен уже, наверное, 20 чылның сығара пу мероприятиеде чӧрчем. Прай спорттаң айғазыңар, физкультуранаң, потому что ол піске всё равно здоровье, здоровье нации. Позыңа хоть кӧмес чӱгӱрерге, турник таштанарға, премиумнаң айғазығ. Хакасияның спорт министерствозының аарластығ пічиине турысхан кізілер санында полған Ағбандағы 24-ҷі школаның олаңай кӱресчі тренері Ефим Пургундосов. Аның ӱгренҷізі пу наада ла марығларда аралас килген. Вот минің хада тутча, минің воспитанницам Москвада пу чыл Россияда хыстар алнында 16 часха теере она заняла бронзовую медаль. А ей 12 час только. А харбасхан хыстар аразында 16 часха читіре. Аннаңар мин сағынчам, если всё нормально полза, Дарья, может, пӧзік чидігге читер, может, даже участвовать полар. Ну. Физкультурниктер кӱні пістің хазнада 85 чыл мының алнында таныхтал сыххан. Пу танығға чарыдылған пайрамда спорт тилізіне улуғ хозым иткен ветераннарға ідӧк алынҷа сыйыхтар читірілгеннер. Пу чылда пісте, ниме, городтағылар хайдағ успехтар, пу спортсменнер, че пістің алғыстағлар. Паза ол кемнер тоғынча ол спортсменнернең, олар даа алғыстадылар пу День физкультурника. Ну, паза мында, кем мында спортха кӧп араласхан, я, городха полысхан устағҷыларны, прай хығыр полған тренерлерні, преподавательлерні, прайзын, ниме, поздравлять полдылар. Аннаңар сағынчам, пу традиционный ӱлӱкӱн хаҷан даа полар. Аннаңар піске ана ол мероприятиені кӧдірерге кирек. И ағаа кӱстенерге, чтоб пістің палалар, молодёжьтар прай, хайди чоохтирға, постарының кӱстерін кӱстен, мағат результаттар ағылзыннар городха паза республикаға. Физкультурниктер кӱні алнынҷа аймах синнерде ирткен марығларда пӧзік чидіглерге читкен спортсменнер тренерлерінең хада таныхтатханнар. Спортнаң айғасчатхан чон саны городта чыл сай хозылып одырча. Антонина Томачакова, Владислав Пустовойт, хабарларға.